No puedo creerlo. ¿Es posible que rehuséis aportar vuestro esfuerzo para aliviar al Estado de su pobreza material y la ciega miseria moral en que está sumido el pueblo? Somos viejos, Chevalier. Muy viejos. Hace por lo menos 25 siglos que llevamos sobre nuestras espaldas el peso de una heterogénea civilización que nos ha venido de fuera. No formada por nosotros, nada ha germinado aquí. Desde hace 2500 años no somos más que una colonia. No lo digo por lamentarme, es culpa nuestra. Pero estamos aburridos, deshechos, acabados. Pero, príncipe, todo esto ha terminado ahora. Sicilia no volverá a ser reconquistada nunca porque forma parte de un libre estado. La intención es buena. Pero llega tarde. Un sueño, querido Chevalier. En un prolongado sueño viven los sicilianos. Y odiarán siempre a todo el que pretenda despertarlos, aunque sea para ofrecerles maravillosos dones. Y entre nosotros, dudo sinceramente que el nuevo reino pueda ofrecer maravillas que nos despierten. Todas nuestras manifestaciones, hasta las más violentas, son aspiraciones al olvido. Nuestra sensualidad, el deseo de olvidar. Los escopetazos y las cuchilladas son deseos de muerte. Y nuestra pereza, la penetrante dulzura de nuestros vinos, son deseos de voluptuosa inmovilidad, es decir, de muerte también. Príncipe, príncipe, ¿no os parece que exageráis? Llevo varios años relacionado en Turín con algunos sicilianos que no aparentan estar tan dormidos. No me he explicado bien. Perdonadme, Chevalier. He dicho sicilianos y debiera decir Sicilia. Este ambiente, la violencia del paisaje, la crudeza del clima, la continua tensión de la vida.